Me tocará kem með þetta of nála. Vel gert, sjáði Guðmund Stein hvað hann er lúmskur, maður minn. Þvílík snerting. Ég held að þessi spinna frá Emil Dokara hefði verið bara ekki nóg góð. Segjum við þá, en sjáum við dattur. Hann er, lendir hann að einn á einn einhvern veginn og þá er ekki að sökum að spyrja. Arnór ræður ekki neitt við hann. Þegar að þessi maður er heill, þá hvað hann er sterkur. Hvað þetta vel gert? Já, hérna hér, Arnór Snær átti ekki séns í hann. Og Kalle var nú svona sömuleiðis bara á því að þessi spýtna frá Emil Dokara hefði verið, já, væri bara leiðin út af. En löngu lappirnar á Guðmundur Stein. Það er potuð þessum